Ok, alor, pou sa kestion la, so dernie parti sirtou, using as much information, seki ena below, e dir ke nou bizin kalkil angle CB, CXB, pardon. E se enn kestion papie 1. Anfet, se enn kestion papie 1, parski anplis, inn donn nou sa bann zafer la, la. Se enn kestion papie 1, nou al get enn kout ki bann kiksoz nou kapav fer. Dan kestion la mem, li donn 4 sur 3 as a ratio, hein, se pa so longer, nou finn kalkil so longer, nou kone nou gagn 12 ek 9. Me as a ratio, sa so longer, li 4 ek 3, pa bliye, se enn rectangle, alor nou ena 90 degre ladan. Korek, 90 degre. Angle ki pe dir mwa rode, se isi. Ale, pa bliye, 90 degre. Ena enn plas ankor dan circle sa, kot li donn mwa 90 degre. Kan eski mo gagn 90 degre dan enn circle? Se kan mo ena enn diameter ki tous avek circumference. Korek, enn diameter ki tous avek circumference, li form 90 degre at the circumference. Konpran sa bien. Vedir, si mo ena sa 90, ek sa li omilie net la, mo kapav apel li kouma center. Alor, si mo pran A, apre mo fer enn arc ar li, kouma enn circle, lerla ki pou arive, AC would be a diameter. Li kapav form parti dan enn circle. Kifer? Parski ena 90 degre la. Alor, X is the center of the circle. Mem dan kestion la, pena circle, akoz sa 90 degre la, mo kapav dir, si mo fer enn arc, AC is going to be a diameter. Dakor? Alor, if AC is the diameter of the circle, ale, mo desin li inpe plis alez pou nou trouv li. Sa se X. X would be the center. This is a semicircle. C. Nou apel enn longer kelkepar la, apel li B. Ale. B inn zwenn avek X pou form enn angle, se sa angle la ki mo bizin rode. Enn lot zafer ankor, B zwenn osi avek A laba. Ale, nou zwenn B avek C osi. E nou met bann longer aster. Longer as a ratio, seki mo kone, AB li 4 as a ratio, BC is 3 as a ratio. Kan nou al get dan nou kestion, sin 46.8, 48.6, pardon, li donn mwa 0.75. Cos 41 mem osi, li donn mwa 0.75. Sa la osi donn mwa 0.75. Se pa enn azar ki touletrwa zot sif parey, se parski, pardon, dan mo repons, dan mo kestion plito, li donn mwa sa valer la, 3 e 4. E kouma mo kapav gagn 0.75? Se 3 sur 4. Trwa kar, so valer se 0.75. Alor, li pou servi sa ratio la. Korek, nou pe servi sa ratio la. Savedir nou anvi gagn 3 sur 4. Ale, nou met nou 90 degre ladan. Nou remet li la, 90 degre. Ale, si nou met 90 degre dan enn triangle, ki nou gagne? Nou gagn direkteman so hypotenuse. Korek, nou gagn hypotenuse kan nou ena 90 degre. Si mo ti ena enn angle, la mo ti pou gagn adjacent, opposite to. Let's put the angle here. Sa se enn rezon kifer nou met li isi, nou pa met li lao. Parski lot angle ki mo pe rode, li kot X e li pa isi. Lerla nou servi enn lot property dan circle ki dir angle at center is twice the angle at circumference. Kan bann la al dan mem direksion. Angle at center de fwa pli gran ki laba. Isi, li angle at center, vedir angle ki mo pe relie ar li, se sa bout la. Si sa se angle ki relie ar li, nimero 4 la pou vinn adjacent e nimero 3 la pou vinn opposite. Korek? Vizavi ar angle, se opposite. Hypotenuse, li pa'nn dir mwa rode e mo pa konserne nanye ar li. Alor, pa kas latet, parski nou gagn 3 lor 4 la, hein. Alor, opposite ek adjacent, opposite over adjacent plito, 3 sur 4. Kan eski mo gagn opposite over adjacent? Se kan mo servi tan, SOHCAHTOA 3. Alor, tan of the angle is opposite over adjacent. Ki angle sa? Angle ki ena kot A. Korek? Me ki angle ena kot A, dapre sa kestion la, si mo pe gagn li 0.75, ki angle ena kot A? Ena 36.9 alor. Pa pou ena 41.4. Kifer? Parski lerla, opposite, pardon, kan mo ena cos of 41, mo ti bizin gagn adjacent over hypotenuse. Adjacent ti pou 4, bon, sa li ok. Hypotenuse ti pou bizin 3. Me se pa leka. Si mo ti ena li sin, opposite ti bizin 3, la li ankor bon. Lerla hypotenuse ti bizin 4, me se pa leka. Parski nou, hypotenuse la, nou pa kone mem. Seki nou kone, se opposite ek adjacent. And this is when we use tan, 36.9. Savedir sa angle ki ena la, nou sanz kouler ankor enn fwa. Ale, sa angle ki ena isi la, li, li 36.9. Si sa angle kot circumference la, li 36.9, what would be the angle at the center? Li vinn tou sinpleman de fwa 36.9. Angle at center is twice the angle at circumference. Alor, 36.9 fwa 2. Sa pou donn nou, ale, sa inn vinn 8, laba inn vinn 3, 6 inn vinn 7. 73.8. Your answer for this part. 73.8.